Nyob zoo nawb, hnub no ces kuv thiab poj niam wb yuav mus lawm tom yawm yij lawm na, yuav mus nrog yawm yij xa xyoo laus na, noj peb caug na. Ces lub sij hawm no wb tab tom nqes qhov pem roob tuaj, kev los kuj nplua kawg li thiab na. Ces mam mam mus xwb. Ces yog li ntawd kuv mus txog ces kuv mam li thaij dua na, tsam no ces nplua nplua thiab thaij tsis tau li na. Txog nram tiaj no ces kuv mam li thaij rau nej saib dua. Tuaj txog nram tiaj lawm na. Tam sim no ces tab tom nyob ntawm tus tij lub tsev na. Peb yuav ua ke mus lawm tom tus yawm yij na. Tab sis nkawd tseem tsis tau moog thiab, ces wb tos ib plag peb mam sawv daws moog na. Ces ib plag mus txog tus yawm yij ces peb mam li thaij rau nej saib na. Nyob zoo. Tam sim no ces peb tuaj txog rau pem roob, txog ntua rau pem uas yawm yij lawv lub qab nkuaj lawm na. Lawv nyob rau pem lub qab tsuas dawb pem no na. Nyob puag pem roob xwb. No ntsia rov qab rau nram no ces nyob rau puag nram no ces yog dej dag na, ntsuab xib xis xwb. Txoj kev tsheb, tiam sis peb tuaj txoj kev no ces peb lais tsis tau tsheb tuaj ces peb tso puag nrad lawm na, ces peb tuaj taw lawm xwb. Peb tuaj txog ntawm no lawm, no muaj ib co liaj ntawm no, coj peb mus saib teb chaws tso na, tas mam li los mus. Yog xyab kawg li, hawb hawb thiab, mus no mas pob qa mas them yuav tsis txhua tov lus. Ua yog ntawm tej no mas zoo dhia ua si kawg li na. Toj roob hauv pes no cas yuav siab ua luaj li thiab. Ua muaj ib zam liaj nyob puag nrad zoo nkauj kawg li. Kuv coj peb mus saib cov toj roob ntawm no seb puas zoo nkauj na. Ub yug, ntawm lub liaj no mas tawg paj rhe le, zoo nkauj luaj li thiab. Nce tuaj txog saum roob no cas yuav kho siab luaj li. Ub yog, muaj lub tiaj zoo nkauj luaj nrad thiab yom. Lub tiaj nram no ces tsis tau pom dua li na, nyuam qhuav pom thawj thawj zaug xwb. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Xav ncig mus saib tiam sis mas ho no ces yus ho tsis tau muaj sij hawm mus saib na. Cia muaj sij hawm tso kuv mam coj peb mus ncig puag nram lub roob nrad. Ub, nyob qhov no ntsia xwb, pom toj roob hauv pes nyob zoo nkauj ua luaj li na. Xav mus saib mus saib los ces nws kuj ua rau yus kho siab thiab na. Tiam sis mas roob siab ces yeej pom txhij pom txhua li no. Ces kuv thaij li no na, kuv coj peb mus lawv saum yawm yij tsev na. Ho yawm yij lawv ces lawv nyob rov rau saum no na, nyob rau puag saum koog ntoo saum no lawm puag saud thiab, thiaj txog lawv tsev na. Ces kuv coj peb ua ke na. Nyob zoo. Peb tab tom yuav sab laj saib yuav ua tsev li cas. Ua tsev kaus los yog ua tsev li cas. Tshooj kiag ib tias lub nyob nyiam lawm. Tsis yog dab laug, qhov ni lawm, qhov ni lawm, kuv qhia koj, qhov ni lawm luag peb tsoov xeb luag dhos xauj ni tias. Muaj ib tug nyob nyiam tas lawm no ne, ua ib tug ib rab koob zaub luv nyob nyiam lawm vov txheej hauv qab, vov tias txheej hauv ne, lawm nreg tas lawm zaum ne ua chob ib pluaj, ua nyob nyiam lawm zaum ne pluaj fab qhov puaj sau ne los rau pluaj lawm zaum ua vov ib tshooj los nag poob rau ne, theej ua ntwm lawm nreg ob tshooj. Tiam 20 no ces peb yuav sab laj ua tsev tshiab. Tsev tshiab, peb tsis ua nej cov tsev laus thaum. Tsis yog ua tsev muaj mom kaum na, yuav ua tsev muaj kaum mom xwb lauj. Koj ua rov kheej mas, nyob nyiam no koj rov kheej no lawm, teev rab nce nyob ni, rab nyob ni, koj li xwb. Ib no nres tsis tshua tau cua. Loj me ib tug lawm. Ua, ua hov lais luag tsis tshua khab ua tsev koj, txawb txog cov ncej rau. Lub tsev lawm nyob tej plev txhiab kuv. Lub tsev ho ne lawm. Lub tsev ne twb dhos los fab tus nyiam fab poob dua twg tas. Noj tsiab peb caug, hnub no yog hnub peb caug na. Nej noj kuv thaij os. Xyoo ni dhau mus lawm lwm xyoo lawm, rov qab pom dua. Peb mus yawm yij los na. Tam sim no ces los mus tsev na. Ub, los feeb tsheb ntawm no, tsheb sib los tsev. Mus tau li.